karuwaḷọk. Bajjek. Lewōj juon Happy New Year ñan aolep raṇ rej alwōje pija in. Im lewōj jeraaṃṃan eo an iiō in ekāāl kab iar ñan ṃōñā ippa ṃōttoḷọk. Lok juon. Juon. Koṃ rupe ṃōk. Ṃōṇōṇō. Rupe ṃōk. Yeah, keep videoing me. Yeah, open your mouth so I can tell you what you know. What are you guys running away from me?